Ka Mak bawa ka apo lah, ka danga. Malam. Batino anak e, Mak? Lah di tangan Mak anak e lai atau lah babali di ketek? Oh. Sakali ko takana kampuang awak lah nyo ko. Ha? Bainduak jawi kampuang awak. Ko nan takana dak lah, anu lah jo, nan lai talakik kalua. Tapi kalau nan di kandang kalompok tu lah, tu nampak dak ateh lah mah. Iyo. Apa? Kalau nak dia tambang ni, tambang ni siko dah sikit. Aduh, yo, nak bawa. Hah? Itu tahu, eh. Aku nak kenyang. Mas, kau tadi ya? Tadi lekin nanti aku ke beli. Oh, lah siang ado lihai. Jangan ado pi main di sinan. Ha. Macam-macam karajo urang di rumah dah. Lah sampai inyo kalam dah tu, Mak. Oh, kacamato mah. Basawa nyo ko, Mak? Induak-induak kandua ta?